pan ëë ca gaatkiɛ näk. Ca mänkiɛ näk. Cikɛ keny raar inɛnɛ kɛn diaal ɛ jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ cäŋ ɛ dan mëë dhɔl yɔɔkiɛn wä nööŋ. Kä ba liɛt mëë ca ɣɔ̱kiɛn mëë ca kɔk wä nööŋ ɛ jɛn ɛ tek ɣöö ba na wä bök. Kɛ riey nhial lät ɛ wun ɛ cär kɛ yɛ. Kä ŋot yɛn ni te naan rɛy kumɛ kä ɛn ɛmɛ kumɛ. Te naan rɛy malä ɛn ɛmɛ mal. La ja̱ guic yɛn nɛy diaal i̱ te det ciël ɛ tɔ̱ɔ̱ŋ dee gui̱n ɣöö cärkun cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tiɛɛkɛ mi banɛ liŋ kɔn nɛy ti cual i̱ Nuääri. Kä ri̱c ɛ ta̱a̱ ci rin ma mual diaal wä kä ri̱c in te nhiam. Kä ri̱c in te jɔk. Mëë danɛ kɔn a lat ɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ri ɛ kɛnɛ kɔn cu kun tuɔɔk näk ɛ Nyanyɛ wanɛ kui̱c kɔn ɛmäni Nyanyɛ tuudeni, ɛmäni Berget, ɛmäni a cia liɛŋ puɔ̱ny cien ɛ kual ɛ bo̱th ɛ wut ɛ puɔ̱ny cien ɛ cual ɛ Salva Kiir ɛ lec cu wä Jubɛ. Cieŋ ɛ ya nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ lec ɛ cu. Kɛ jɛn cieŋ ɛ lec ɛ bɛɛr ɛ cu cieŋ ɛ kiɛt kɛ bɛɛr. Kɛ cu la jɛn cieŋ ɛ ji̱k ɛ kumɛ dee wut ɛ cual Salva Kiir. Ɛŋa ran lɛn jɛ la support bä cɛ jiääk ni Kuoth Nhial in nhial ku te ni puɔ̱ny ni baaŋ ku kuäär a wec tetdɛ. Kuoth ɛ kä mɛ kuäär cɛ kuäär a wec tetdɛ wun mi cɔal Salva Kiir. Cɛ ŋuɔ̱t ɛ kuäär kɛ thuɔ̱k. La dee jɛ kɛ lɔc mi ciɛ lɔc yio̱o̱ni. Mi la lɔc thuɔ̱k thuɔ̱k pa̱ny. Lɔc in ca dieth ɛ Nuääri. Lɔc in ca ŋä kuɛn kɛ jɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär mi cia lɔc yio̱o̱ni. Jɛ la di jɛ mɔni. Jɛn cieŋ a lec ɛ cu mɛ lac ɛ cu kɛ jɛ. Ɛ jɛn cieŋ ɛ pel kɛ kumɛ Salva Kiir. Kɛ kanɛ mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bi kuäär cu lac nɛnɛ jɛ kɛ Salva Kiir kä media. Mi cuɔ̱ŋɛ ni bɛɛr ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ cɛ ben cua nɛn tuŋni wa̱a̱ da̱ŋ ŋuan diaal kui̱ cuɛɛc wa̱a̱ cam wa̱a̱ jɔk wa̱a̱ cua nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn cäŋ ɛ jiäk kɛ ŋa̱t idu kɛ kuääru. Ɛ cäŋ tiɛn ɛ ku ti kuëë ram thi̱n ɛ ta̱a̱ Salva Kiir. Ci duŋdu ca dhi̱i̱r ɣöö. Ci duŋdu ca dhi̱i̱r ɣöö thilɛ kuäär mi lɛl ŋuɔ̱t tetdäru. Kuäär thuɔ̱k kä Kuoth Nhial Kuoth ɛ kä mi kuäär ɛmɔni. Ɛn ɣöö bi South Sudan biɛ ruac cäŋ ɛ ciɛ la cu wä jɛ jɛn cäŋ ɛ jiɛn kɛ jɛ. Ba kɔn jiök kɔn ri̱c ɛmɛ kɔn ni kɛ kɔn duaar. Ɛ kat gan kɔn tia̱a̱ jɔk tia̱a̱ kɛn ben i̱ do̱r ya kɛn ben i̱ cäŋ i̱ kɔn thuk. Ba dɔɔran ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ko ba kulɛ wä kɛnɛ jɛ rɔli. Mi kɛn ɛ kumɛ nɛmɛ ɛŋu kɛnɛ wa näk män kiɛn ɔ? Ɛŋu näk kɛnɛ gaat kiɛn ɔ? Ɛŋu la wa ja̱k ɛn kɛ mɔ kɛn thuk duɔl mɔ bikɛ nɛ kiɛn näk kɛ la kɛn ɛŋu ɛ kumɛ tɛtdi. Ba kɔn jiäkä kɛ kɔn duaar. Ciɛ mɛ kɔn gua̱ndɔɔŋni kɔn kueth kɛn kɛ duaar. Ɛŋu ci kɛ lar ɔ tëë duɔ̱ɔ̱r mi wi̱c tha̱a̱r bi dap bɛ nak baŋ. Ɛŋu mɛ ken kɛn ɛ gak. Dɔ̱r gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn ɛ dɔ̱r kɔn cin kɔn ri̱c mɛ gua̱n ɛ dɔ̱r ŋa gua̱n ɛ dɔ̱r gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ thil gaatkiɛn i̱ kɛn ɛ kɔak. Gua̱n ɛ dɔ̱r gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ thil mundiɛn mi ci kɛn waŋ kɛ kɛm kɔl cɛ bi gua̱a̱ mɛ kar gankiɛn. Lat kɛn i̱ ɣöö nɛmɛ gat nyɛ yiëëlä kɛ wa lät kɛn i̱ jɛ ŋundɛ gat nyɛ yiëëlä. Ey, ɛ ciɛ do̱r ɛ wi̱c ca̱r ɛmɔ bɛ ku lɔ jek bɛ lɔ kuäär kɛn ikɛ. Ci nɛ lät thi̱n. Ku kɔn i̱ di ku do̱ran ɛ näk. Ɛ näk kɔn do̱ran. Ɛ bi raan ɛ jiɛn kɛ yio̱w ti nyin ŋuan i̱ kuɔ bɛ do̱r ɛ bɛ wä näk. Mi ji̱n i̱ guic jiɛ dhɔn nuäärä kɛɛliw cɛ thia̱ŋ mi cual i̱ Judas. Yiëë Judas cɛ dhɔaar a rom ɛ cɛ wä puɔt inɛnɛ. Ko̱ ji̱n mi cɛ lɔcdu ɣöö kä yio̱w ɛn ɣöö bi gui̱ni yio̱w ɛ gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn ɛ kuäär nɔmɔ. Ɛ ci gui̱ni do̱ri jɛn ɛ gɔaa ni jɛn ɛ ji̱ ram mi cɛ lɔt. Mi gui̱ni ni kuäär wä gɔaa ni jɛn ɛ ci gui̱ni do̱r ɛn ɣöö jɛn ni di̱t ni do̱r. Kä ji̱ ɛ ji̱ ram mi cɛ lɔt. Tëëkɛ riet ni ca lar pan ɛ gua̱ndan ɛn la te wec mɔ mi cɔl ɛ Khartoum ni. Mi la kɔn ɛ nɛr nuäär mal mi gɔaa. Cɛ lat ɛ ɣöö kɛn ci kɛ lar ɛ ɣöö kɛn ɛ ti ɛ ci kɔn bi lɛ com ni kä gaat buɔl gɛɛkä. Ɛ la kɛmɛ ciö lar pan kɛmɛ mɛ ciek ɛ kɔn ɛ ko̱ kɛ nuäärä kuanɛ kɛ näk ni thi̱n pa̱ny kuanɛ rɔ rial kä gɔaa banɛ kɛ cuɔ̱n ɛ ko̱ kɛ nuäärä. Kɔn mi ŋuɔ̱t ɛn a kɔn kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛŋu dee lɛ ŋuɔ̱t kɛ lɔcdun ɛ yɛn ɛ diaal ɛ yɛn i̱ kum i̱ kum mɔnɛ. Ɛ riɛt ɛmɛ bä lat kɛ yɛn gaat mɛ jiök. In i̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ guic i̱ bidio ni nɛmɛ lat i̱ jɛ kɛ yɛ. Ca di̱t mi gua̱a̱th ca kɛt ɛ nyamɛ cɔal i̱ Nyajuɔk ɛnɛ. Cɛ wä general i̱ Gaajiök i̱ cikɛ rɔ̱diɛn ɛ dääk. Kä kɔn ɛ ti raar ɛ ci cikɛ kɔn ɛ ti te kä kumɛ. Cɛ wä Nyabo̱r Jiɔk bä cɛ rɔ luäŋ ɛ mi dääk ɛ jɛ cuŋ ɛ ni kɛɛl tɛɛr kɛn ko̱riɛn kɛɛl. Ɛn mama mual diaal dee nɛy ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛ raan ɛ bi nɛy ko̱r tɛɛr ɛ bä dämaar ŋuaŋ. Kä dɔ̱ŋ bä ram kɛɛl bä wä li̱w kä nɛy i̱ run bä dämaar bä ban ban i̱ li̱th. Bä loc kä kumɛ ku nɛy ko̱r ɛ lɛ tɛɛr kɛɛr kɔn ɛ jɛ. Bi ŋän wa̱a̱ raan dee ko̱r cäŋ moc kɛ yio̱w. Cä dämaar mɛ a li̱th. Mëë kɔn la liŋ ni ɣöö mi tëë ram mi ci raan li̱w. Kä ram mɔ ken yɛ bi lat i̱ bɛ kɔn ruu ben luk. Nɛ kɔn diaal ɛ kɔn ka mëë li̱th ɛ walɛ nɛ kɔn nhial gɔny kɛn kɔn. Lat i̱ yɛn ɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Nɛy diaal i̱ kɔn ka mëë li̱th ɛ walɛ. Tieydiɛn gɔnyɛ kɔn, kɔn i̱ di ŋut kɛ tik. bi kɔn ku luny ni kä gua̱n tɛ̈ran ëë ci kɔn ɛ jiök kä ca rɔ̱dan cop kɛ jɛ. Kä run bi ben jal kɛɛl kɛ jɛ bi yio̱k kɛ ben cam nɛ kɔn ɛ ci li̱w gɔny kɛn kɔn. Biɛ ku liŋ wi̱cdu mi dee liŋ nyakan. Gäk duelä. Nɛ kɔn dee ci li̱w gɔny kɛn kɔn. Gua̱a̱r ram mi la rɛɛ wec gua̱a̱r a lɔcdɛ kɛ kɔn mɛ dan tëë di la cual kɛ dhuɔɔr riali. Kä kɔn nuäärɛ te kɔn mi cua dhuɔɔr riali ci ga̱ wun te dual dual. Män te dual dual raan ka yäŋ ma gatdɛ. Mi ci ko̱r mi di̱i̱t mi cɛ ben cɛ rɔɔda luäŋ ɛ kööbä jal kɛɛl kɛ gat bɛ yäk ɛ yiëë jɛ dual ɛ bi wä guic ni tëk bɛ guic ni tëk dee gɔaa ni jɛ. Kɛn ciɛn ma mual diaal cɛ lɛ diw ram mi ba rɔɔdu kui̱ ja̱a̱ni ɛ bɛ jal a ram mi go̱o̱r mal ɛ kɛn dhuɔɔr rial kɔn ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ dual dual ti dual raan kɛ ko̱r. Cäŋ kɛl mi wä ko̱r mi wä cuɔk bɛ cuɔk ŋä ŋä nuäär. Ko mal ɛ ku kɔn lɛ go̱o̱r kɔn ji̱ South Sudan ɛ yan ɛ kɔn kɛ 13 ca bu ran ya ran jiö cam ran tɔ̱ɔ̱cni kɛ muɔɔr tɔ̱ɔ̱cni kɛ nyimuɔɔr gat waydun ɔ ŋu wut kɛnɛ wut ciek kɛnɛ ciek ŋu cakɛ lɛ rɛ kɔn wut mi cualɛ Salva Kiir mɛ cɛ lar ɛ go̱o̱r kɛ mal kɔn rɔ pur ɛ ruut. Kɔn wun ɛ kä Jubɛ rɛ kɔn rɛy mal mɛ tämɛ kɔn rɛy mal na kɔn kɛ mal kɛ malan kɛɛl. Nyɛ ci kɔn ɛ thany thany ɛ kɔn ni kɛ tetdan. Ni ɣöö gaat Nuɛrä wa näk kɛ ɣöö ji̱n ciɛ guic ni do̱r la guic ni yor ba ka̱m rɛy malä. Yor ba ka̱m rɛy malä kɛ la guic ni kɛ. Ci guic ni ɣöö malɛ mɛ, malɛ mɛ ŋu la gɔɔydɛ thi̱n ɔni, malɛ ŋu la jiɛtdɛ thi̱n ɛmɔni, malɛ ŋu la ɛ guɔ̱ŋ ŋu bi guɔ̱k kɛ wä nhiam rɛydɛ mɔni. Kɛ cieŋ ni mɛ dee kɔn dee wec nɛ Kuɔth Nhial te kɔn kɛ culture mi gɔaa kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Mi tëë thuk duëël mi ci rɔ näk kɛnɛ thuk duëël mɔ diɛn mi ca ji̱ ɣöö ba kɛ moc kɛ mal bi na ben nyuur mi na bi ruac. I̱ yɔ mi ci na bi ruac i̱ yɔ bi nɛy tɔ lar ni ɣöö wec gua̱a̱rä cakɛ dueer mëë ci nɛy lat ci nɛy bi nyɔk bi nɛy di lar ni ɣöö cakɛ dueer mëë nɛy lat ci nɛy bi nyɔk. Ba ci wä kuan ja̱a̱nda näk. Ba yaŋ ba cu näk. Cɛ mal ben ɛ wanɔ. Mal in gɔaa cɛ ram biɛl ɛ tuɔk. Wun mi cual ɛ Salva Kiir kɛnɛ kɔn jiök ni ɣöö yɛ lat ɛ cia lat cɛ dueer wec gua̱a̱r. Cɛ dueer. Ni di cual Nuäri ciɛ nak baŋ ko kan bɛ kɔn kumɛ mi cual i̱ Riek Machar kɛn kɔ kɔn kɛ kɔn jɛ ko jɛ na kan athil mi cual IO. Ɛ mi dee lɛ jiɛn kɛn Salva Kiir ɛ dee ɣali dee kɔn näk kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäri ŋu. Kä la Riek Machar i̱ ɣöö cäŋ kɛl mi ci la thuɔ̱k ɣä dee kuäär ɛmɔ dee lɛ guäl ɛ bärɛ lɛ cuŋ. Thil mi dee wä näk nɛ Riek Machar. Kɛnɛ bi la nɛ kɛ lɛ ben ɣöö mɛ cä la di duer ɛ jɛn kui̱ yɛl ɛ guic ɔ la na jiök ɛn ɛ di ben gua̱a̱ malɛ kɛ pek ɛmɛ nɛnɛ. Kä bikɛ jal ɛ mi jɛ ti̱n ɛnɛ kɛnɛ ti̱n ɛnɛ kɛn göör tɔ̱ni. Puɔr gan kɔn rɛt ɛn kɛ rɔ rupä kɛ ɣöö cakɛ jiök ɛn ɣöö Nuääri ci wi̱cdiɛn i̱ cɛ cak cua jac ni kɛ kä hotel wec mi la wecdiɛn. Wa cukɛ mi̱th in gɔw wä jiɛk kä hotel ɛ. Cukɛ nyier in gɔw wä jiɛk kä hotel ɛ. La moc kɛn ji̱ yiëth in di̱t in ni̱n ɛ bi la ra wun mi cua Riek Machar ram mi com mi nunu bi tok ni kuänh in Nuääri. Ci wä lak ni kä Salva Kiir. Tëëkɛ riɛn mi gɔaa mi kual in nhɔk mi la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä Bayböl Idhikiɛl ciek kä 18. Mi ji̱ ram mi bi la kuɛn kɛ riet Kuɔth ɛ kuɛn kɛ thok li̱nh bä kä kuɛn kɛ thok Nuäärä kä kuɛn kɛ thok Jalap ni thok ɛ ci Kuɔth ɛ ka̱m mɔ. Cɛ lat ɣöö bi dueer ram ɛ pɛn i̱ wi̱i̱dɛ. Dueer kut ilɛ di ji̱ ram mɔ bikɛ pɛn i̱ wi̱i̱du. Dueer lat ran ma mual diaal bi pɛn i̱ wi̱i̱dä. Duundɛ ɣöö lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛn in tɛ̈ gatdä köö tämɛ ci ŋän ɛ cieŋ mi di̱i̱t mi cä dɔŋ. Kɛn in tɛ̈ gatdä diaal ca bi liŋ ma mual diaal i̱ cɛ jiɛn i̱ cɛ wä kuuk wut ɛmɛ cɔal thil pɛmɛ cäŋ mal ben ɔ biaŋ i̱ jäŋni cɔŋ niɛkä. Tëëkɛ nyimaar mi ci gaat buɔl gɛɛk ɛ cɛ kɛ nɛr. Kä ci lɔc tɛth bäkɛ ruac ca lat ɛ Galuk mi daan ta̱a̱ lät. Ruac ɛmɔ cieŋ ɛ cä gua̱t tɔt cä kɔn dɔ̱ŋ thi̱n nɛnɛ. Ala yɛn nyimaar diaal bia liŋ kɛ ɣöö bidio dee yɛn ɛ ŋal jiäk yɛn diaal yɛn Nuäär kä ŋuan. Ca kɔn la riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi bi lɔcdu jakä tɛth kä bɛ lɔcdɛ jakä tɛth kɔn ɛ diaal ti̱i̱t ɛ liŋ mi cär kɛn ɛmɛni. Ca wä kɛn yɛn kɔn diaal di kɔn ka thöp. Ci käm kɔn kɛ gaat kɔn luäk kɔn gaat kɔn kɛ kɛ. Ci kɔn bi lɛ nyɔk lat kɛ media. Mi ken i̱ ciötdu mi ken i̱ liŋ. Ciö ken yɛn ko̱ ken kɛ cɔk. Ɛla ba ku riet kä dam ciɛ dam mëë ca nööŋ ɛ nyiäkä den gɔw. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca lar ni ɣöö ci nyi̱t i̱ cikɛ dam mëëdiɛn ci ken ɛ nööŋ. Ti̱n rɛydɛ dam ɛnɔmɔni. Ciɛ walɛ ci dam mi di̱i̱t rɔ nyɔk kän yiɛɛr. Dam mi di̱i̱t nɛy ti cop rɛw cikɛ dam mëëdiɛn nyɔk kɛ no̱o̱ni kɛ kui̱ gan rɛy lɔ̱kä. Cikɛ dam gat dam mëëdiɛn nööŋ nyɔk kɛ no̱o̱ni kɛ kui̱ gan tekä Bentiu. Ɛ dam mi di̱i̱t nyɛr ɛn gɔw ɛn nööŋ. Mɛ lɔcda tɛth kɛ män Nuääri, män Nuäär kä ŋuan. Mi lɔcda tɛth kɛ bur jiökdä dec malä dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ dec leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kɔ gaat kä liŋä ni kɛ nya bur jiök ɛ ben ni la rɔɔdɛ a kuny kän kɛn cop kä ji̱ a kän kɛn di̱t yɛn ni ki̱i̱t di̱t ki̱i̱t kɛn a kän kɛn ni ki̱i̱t. La jal a ri̱c in ta̱a̱ thi̱n cä gaat kä dap gaat kä tɛr kä tämɛni cä kɛ dap gua̱a̱m mi gua̱a̱m mi tëë kɛ history. Kɛ history diɛn ca liŋ ma kɛ wa̱i̱ni. Kɔn nɛy ti la jiɛn la ka guic jäl kɛ to̱ŋ kɛ ki la̱cdan pi̱i̱ kɛn ti kɔn diaal kɛ to̱ŋ. Ben nɛn ɛ dee jut mi cual i̱ Salva Kiir cɛ rɔ nok ɛ Nuɛri diaal kɛ tɛ̈t diaal kɛ Murleni diaal. Kä bi Kuoth cuŋni kɛ ben juɔc. Gaat kä Baibol ɛn ɛmɛ jɛ la lar yɛ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ jɛ. Duŋni ɣän ɛmɛ mi ca jiök ɣöö ca ku tok ciɛ ma̱ri ciɛ mi ca tok kä Bentiu. A thil thok duël lɛl ti nyuur ɛ ba. Kɔn wä ni thi̱n kɔn diaal mi ɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k. Ɛ lo̱k ɛ lɔcdun yɛn i̱ diaal tɔ̱nä. Cuɛl ɛ gui̱ni ɣän ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɣöö bal ɛ nyɔk ni kɔn jɛ lɛl kä Mayɔm. Ji̱ ram mi tekɛ ja̱ŋ mi thiek ji̱ Mayɔm ni ɛ mac. Yɔn ni ɛ mac. Gat bäl gɛk i̱ kɛ lar cieŋ ëëdan ɣöö ko̱r ɛmɛ mi ken ɛ wä thi̱n bä yɛn Nuɛri buɔ̱t ɛ yɛn gua̱a̱r ɛ diw. Tuŋ ŋa̱c kɛn to̱l ɛ jɛn tuŋ ɛ la töl kɛ naath. Kɛn ɛ tuŋ ɛ ya töl ɛ gat duany gɛkä. Cɛ rɛ tuŋ ɛ ca töl ɛ gaat ti̱i̱t te rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛni. Mɛ cual i̱ lɔŋ i̱ cukɛni. Gaat wi̱diɛɛr ci tuŋ mi di̱i̱t töl. Cɛ rɛ tuŋ ɛ ya töl ɛ gaat lɔw Nuäär. Ca lɛ guäth gaat bul kärɔ̱diɛn kua rɔ̱dun jiɛc yɛn do̱r i̱ guic ɛn ɣöö i̱ dee yɛn ɛmɔ tɛr. Ci buɔl gɛk ɛ tuɔɔk kɔn nɛy ti naath. Kua wä thi̱n yɛn diaal. Kuɛ jɛn ɛ kɔn na nɛn ɛ ja̱ŋ diaal pan ci wä wi̱i̱ ɛmɛ ti cual i̱ ja̱ŋ ni te ni rɛy wi̱c ɛmɔ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɔ ni kä pal lo̱c. Ci wä wi̱i̱ ɛmɛ ja̱ŋ pal lo̱c. Cikɛ wi̱i̱ ɛmɛ ja̱ŋ ŋɔɔk. Ɛ ca nyinkiɛn ruak ruak diaal ya dee lat i̱ ciɛ ruak kɔɔriɛn. I̱ kɛ ɣöö ca kɛ näk kä thil yɛ kä kɔn mi ca nɛy ti näk kɛ nɛy ti a wä mi dɔl kɛ nɛy. Go̱ri kɛ kuan te kɛ yun ti kɛɛl. Gaat bäl gɛk gɛ kɛn jɔw man diɛ liŋ. Mɔ run nya wal cuat cɛ ner ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ yɛ gaatkä. Ner malä nɛ mɛ cɛ ka̱m yɛ. Bia liŋ. Malä, malä, mal ma tɛɛr, mal ma ruac, cɛ yɛ ner kɛ. Ɛn ja̱a̱ŋ ni bi kɔn kɛ jek ba cikɛ li̱w kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Jɛn kɛ Kuoth Nhial in cak nuäärä. Bɛ ŋuɔ̱t ti thi̱n, thilɛ mi biɛ wuc. Gaat bulä, thilɛ mi dee tëë ci kɛn col kɛ jɛ. Kɔ la guic kɛ ni nɛy ti thil background, kɛ thil kɛ history. Mi wec gat dee riakä, min ŋäc kɔnɛ, dee riak, dee kuur. Ŋäc kɔnɛ. Kä dee diaal dee ni kuur. Kɛ ma tim nhial. Guɛy jɛ, ci dee mi thil ram kɛl mi ca cal kɛ nɛy da̱rä wä kɛ kɔn ciötdiɛn ni ciaŋ. Cäŋ ca kɛ ŋuɔ̱t ciɛ kɛ ta̱a̱ ca ŋuɔ̱t kɛ kɛn gaat tëë ca naŋ kɛ kɛn buɔ̱c ci tɔ̱ ti ci rɔ jek tɔ̱. Nak kɛ duk ti ŋäc kɛn. Cɛ te ni kɛ gat kɛl in tämɛ mi jɔc i̱ dap yɛ wec mi tämɛ tim nhial thi̱n kɛn gat dee riɛkä. Ɣän ci lɔcda wee lik ni mɛ tuɔk a jɛ ko̱r mɛ i̱ tëë kɛ nuäär te dee tɛŋ. Kä lɔcdä mɛn wee lik kɛ cäŋ kɛl. Kä lɔcdä mɛn jiath kä wen ɛnɛ te kua̱ran ni Riɛk Macar Dɛny Dhurgön ni tëë kä dhɛ jiɛn. Kɔ ŋa̱cä jɛ ni ma dɛl ɛmɛ ca yiɛn. Cɛ kulɛ tekɛ rundan dee kä thi̱ji̱n. Kä tɛɛrɛ ni cuɔ̱ndɛ. Kä ma dɛlɛ ni cɛ wec gua̱n cɛ ba̱ny freedom ɛn tämɛ. Thilɛ riɛk ani canɛ rɔ käp rum ka nuɔrä. Lɔc kɔn ci jiath lanɛ ni nɛmɛ. Ciɛ kɛ mɛn ci lar ji̱ ram mi jakä pay ruac, kuacä ciötdu. Ala ɣöö a jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔnɛ. Kɔn kuay nuaar tin ci Kuoth kɛ liŋ. Kɔn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cia thil i̱ kuɛ kɛl mi cɛ kuany. A jɛn ɛ kuɛl lar ni ɣöö tëëkɛ kuay ti gɔw. Te bi peace. Kä bikɛ dɛy kuir. Kä tëëkɛ kuay ti ba dɔ̱ny ni kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n, kä tëëkɛ kuay ti bä rɛy pamni, kä tëëkɛ kuay ti bä pɛn ŋun mi jiääk. La ɣöö tëëkɛ kuay ti cɛ liny, kä kuay ti cɛ wɛr piny kä nuɔr. Kuay ti gɔw ti cɛ wɛr piny, bikɛ dɛy ti gɔw kuir. Kä kɛn ti kä lany ɛmɛn tämɛ. Bikɛ wec nuɔri bi kɛn a lat kä. Amen, amen. Amen. Ci raan a nin. Ni ko guici ɣöö ŋut di lɛl ɔ ciɛ kɔn i̱ ti tekä United States kuamɛ. Raan a guic ni ɣöö wec ɛmɛ kɛɛliw duŋ kuec lɛ käp ji̱n. Cäŋ ni ɛ wi̱i̱ li̱ŋ ni ti nak kɛ naat ɔ. Dee kɛ jek. Kä kɛ ɣöö Kuoth Nhial mi tëë nhiam, thilɛ mi bɛl Kuoth puɔ̱rä. Amen, amen. Thilɛ mi bäl Kuoth ɛn cak ni Nuäär. Amen, amen. Ɛ jɛn ku kɔn la guic ɛn däm wä gaat kɔn ko̱r ni baaŋ. Kä ba mɛc ba kä wä jɛ kä ja̱a̱ŋ. Ni kä wä tɛth kɔn ni ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Amen. Ɛ la ɣöö dee tɛth luac ɛmɛ dee kam yɛn nɛy diaal tin te kä group. Kɛ ɣöö tɛth kɛl wa cɛ rɔ pat. A cäŋ cɛ tuɔk ɛ mama mual diaal kä ci kɔn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ɛ thil mi dee wä. Jal ni kɛɛl kɛ mama dan ɛn ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi Nuäär ba Nuäär. Amen. Ce̱tkɛ mi nhɔk Riɛk Macarɛ ɛn ɣöö ba näk kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ walɛ mi ci kɔn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ bä gan Macar. Ŋuɔ̱t ɛ thil ram mi dee kɛk. Amen. Ca dee mɛn kɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë kɛ kuɔn Nuäärä. Ɛ ɣöö cuŋ kɔn kɛɛl kɛ jɛ raar la bum kɛ ɣöö ti kɛ na. Ɛ jɛn ɛn ca kɛt ka̱ŋ jɛ jɛ ɛn ɣöö wun mi thuɔ̱k jɛ lɛ kɛɛl kɛ wec kuan. Ɛn canɛ jal kɛɛl kɛ mama mual diaal kɛ min cɛ nhɔk ɛn ɣöö bi dɔr Nuäärä. Bɛ ben kɛɛl ɛ dee kä bi dɔr Nuäärä bɛ pi̱i̱th ɛ dee. Kä gaat kɛl kɛɛl ɛ tɔ̱ ti ci rɔ dɔŋ tɔ̱ kɛ Nuäärä. Bikɛ tëkdɛ. Ɛ cap Kuɔth ɛnɛ mɛ ciɛ cap ran. Amen. Kɛ jɛn car duɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ wä la̱t la̱t. Ci mama mual diaal ɛ car kɔn ɛnɛ mɛ ciɛ car ɛ kärɔ. Canɛ jɛ la̱t la̱t. Ɛn ram kɛl ɛ tekɛ rial kɛl ɔ, rial ɛmɛ di̱t ɛlɔ. Tɔkɛ tɔ. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Sometime mi ci wee rɛɛd jɛ ruac la naŋ ti nyin ŋuan. Ni kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ buɔ̱m ɛmɛth. Cɛ na moc ruac mi cäŋ ni ram mi ci ruac bä cɛ jak ɣöö ba ruac mi ti̱i̱t ba lath. Kä ti guɛc kɛ ɣöö ca kɛ dee lat. Jɛ nɔmɔ ala ɣöö dee ku guɔk kä ɣöö jɛ kä kɔn mama mual diaal i̱ go̱r kɛ jɛ gaat kɔn. Ca kɛ jɛ nɛn kɔn diaal kɔn i̱ ti ti kɔ lac. Ani banɛ rɛc banɛ rɛ bɛ thiec kɛ yio̱o̱kɛ. Kɛ mi ci raan yio̱w kɛ ŋäc, pek in guic i̱ di lɔ̱ŋ, canɛ jɛ yuɔr piny kɛ go̱r kɔn kɛ kɛ emergency ti̱ti̱. Amen, amen. Emergency. Amen. Mi ci kɔn ɛ nɛn lamna banɛ kɔn diaal kɛn kuan ti dee kɔn kɛ ko̱ gaat kɔn kɛ cäŋ ma lamna ka palnɛ. Amen. Ɛn thank you Kuoth malɛ kɔn diaal puɔth. Ɛnɔnɔ. Gua lɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw köö cia jɔw mamadun cia liŋ ni kuurä. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth ɔ Nuäärä kɛn diaal. Ɛn baba ci ni ganä kan ma kanɛ kaŋ ma kanɛ jani. Kɛ ɣöö pandɛ rɔ cu jiɛc kɛ ɣöö kaŋ ma kanɛ mi raan a ŋäc ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ kam nhial ɛ wec guur. Wec guur cɛ ji̱ kam nhial kaŋ ma kanɛ. Ca ji̱ kam nhial. Ti̱i̱t ɣöö cieŋ tiɛm mi jiääk mi ca dee lät kä ji̱. Ɛ ji̱ kɛ wa gak ni gölä. Ɛn a wa gak ni. Ciɛ Maria tɛ̈th luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛ̈th luac mi ce̱t kɛ ɣöö kua ji̱ lɛ nhɔk ɛ wec guur. Ciɛn mama mual diaal. Mi kuaŋ lɛ nhɔk ciɛ mi daan la ya̱ puɔth ji̱n kaŋ ma kanɛ ciɛ mëë ci jiɛn cieŋ ëë ci nɛrä kɔn wä guil. Ci wä dhɔl lɔw Nuäär bi rɔ kulɛ wä ri̱t. Kaŋ ma kanɛ luny ni duupdu. Luny ni duup ɛ daan ɛ tuɔk ja̱l ɛmɛ. Ɛ guic nɛy ni waŋdu kɔn ɛ di cual ɛ Nuääri. Luny ni duupdu. Wun mi cual ɛ Gatluak Lɛw ɛ jɛn commissioner an thilɛ kɔn commissioner gölä. Gatluak Lɛw ɛ jɛn kuääran. Kɔ Gatluak Lɛw känɛ kɔn jiɔn ɣän cän bi ja̱l kɛɛl kɛ dhɔl cän ɣɔk ɣöö jälɛ kɛɛl kɛ dhɔl. Ɛ jɛn ɛ kulɛ ruac kɛ ŋäc cieŋ ɛ puɔ̱n ɛn mama mual diaal kɛ Gatluak Yieen bɛ jɛn ɣöö pɛlɛ cuɛ liŋ ɛ wec gua̱n kɛn ɣöö Gatluak Yieen bɛ cɛ lar ɣöö ɛn ɛ thilɛ mi bä lat mi ca lar ɛ wec gua̱n ɛn ɣöö kɔn ni bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Gatluak Lɛw ɛ. Ey, wec gua̱n ɛ kuäärä ka̱p cuɔ̱ŋ. Bä kuäär lɛ jek. Ɛn ci nɛy lo̱ŋ ni kuäär. Ram mi lat ɛ pi̱i̱n ɣöö kuäär ɛmɛ bä ka̱n ni kɛ buɔ̱m guɛc yɛ ram ɔ ram thilpɛ. Ɛ dee mi la yɛ ku la guic yɛn Nuäärä kɔ yɛn wa kɔn wun mi cuali wi̱i̱ yɛt wi̱i̱ yɛt cuarɛ jak kɔn ɛ la ba kɔn ni dee bum. Ŋäc yɛ ram mi dee yɛn kɔn wun cual dee bum ɛ jɛn dee yɛn kɔn puɔ̱ny ɛmɛ pa̱ny. Kɔ kɛ lak ban diaal ti bä kɛn kä kɛ kɛn gat kɔn te kä Adith. Ciɛ wi̱i̱ yɛt. Gui̱ny nɛ guaak kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Ala dee bum puɔ̱nydɛ mi kän kɛ cɛ ci kän lar in wä Gatluak Lɛw wä nhɔk nɛ dee guaak.